Helo, a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn hwn yn canolbwyntio ar y pwnc ffiseg feddygaeth I lefel Safon Uwch, ac yn cael ei gyflwyno gen I fi, Mr Aled Pemberton o Ysgol Morgan Llwyd yn Wrecsam. Bydd y sesiwn yn para tua 40 o funudau. Gai gymryd y cyfle yma os gwelwch yn dda I atgoffa chi I edrych ar link yma, ar y wefan yma. Mae'n QR code yma hefyd I gymryd chi sydd draw i'r wefan, lle bydd gennych chi nifer fawr iawn o fideos I helpu chi efo amrywiaeth o bynciau, tygau a safon uwch. Reit gan I fod ymlaen felly efo pwrpas y fideo yma. Reit, mae ffiseg feddygaeth, mae'n un o'r opsiynau ar ddiwedd papur 1.4 lefel A. Ar unrhyw adeg, cofiwch fe gewch chi rewi a chwarae'r fideo yma nôl, oherwydd mae yna lawer o wybodaeth I ystyried o fewn y 40 munud nesaf. Reit fel bach o amlinelliad i'r uned ffiseg feddygaeth, mae o wedi cael ei rannu mewn I 4 rhan penodol. Yr un gyntaf ydy Piladry X, yr ail ydy uwch sain, yn drydydd mae gennych chi sganwyr MRI, ac yn bedwerydd y defnydd o bilogiad niwclear mewn meddygaeth. A dyn ni am edrych trwy bob un o'r rhain ar y tro. Reit, y peth gyntaf felly, os dyn ni yn syth I mewn I Piladry X, mae'n rhaid I ni edrych ar sut maen nhw'n cael eu cynhyrchu. Rhaid chi gofio bod Piladry X, maen nhw'n cael eu cynhyrchu mewn tiwb Piladry X. A mae'n rhaid I chi fod yn ymwybodol sut mae tiwb Piladry X yn gweithio. Ar y diagram yma, mae gennych chi lun o diwb Piladry X, ac mae hwn yn arddangos y gwahanol cydrannau sydd yna i'r tiwb, a ydych chi angen bod yn ymwybodol sut maen nhw yn gweithio. Felly, beth sydd gennych chi ydy, mae gennych chi filament yn y fan hyn, a mae hwn yn mynd yn boeth iawn trwy llawer o gerin trwy fo, a mae o'n mynd mor boeth fel bod electronau yn cael eu cynhyrfu o'r arwyneb y filament mewn broses o'r enw alluriad thermionig. Mae'r electronau wedyn yn cael eu cyflymu ar draws y gwactod yma, lle maen nhw wedyn yn bwrw targed. A mae'r targed wedi cael ei wneud allan o fetel efo ymdoddbwynt uchel dros ben fel arfer tungsten. Ac wrth bwrw y targed, mae'r electronau yn arafu yn sylweddol, ac maen nhw felly'n colli llawer o egni cinetig, a mae'r egni cinetig maen nhw'n colli yn cael ei drosglwyddo I egni ar ffurf ffotonau, ac yn dibynnu ar faint o egni mae'r electronau yn colli, ac yn cael ei drosglwyddo ar ffurf ffoton. Gan amlaf, beth ni yn anelu amdano fo ydy dyn ni angen ffotonau yn rhanbarth Piladry X, y spectrum electromagnetic. Mae'r bloc copr tu cefn i'r targed yn mynd yn eithriadol o boeth, felly dyna pan bod ni angen defnydd argludo I ddargludo gymaint o res I ffwrdd a phosib. Mae'r gyfan yn digwydd mewn gwactod fel bod yr electronau ddim yn gwrthdaro unrhyw folacl ar aer wrth gael eu cyflymu. Mae'r electronau yn cael eu cyflymu yn y bwlch yma hefyd gan gwahaniaeth potensial anferthol. Okay? Dyn ni'n gallu gweld mae gen ni ffynhonnell volt y ddichel. So dyn ni amlinellu ar y sleid nesaf y broses, mae'r filament yn cael ei boethi drwy yr e-cerrynt uchel drwyddi, a wedyn mae gennych chi eich alluriad thermionig. Mae'r electronau wedyn maen nhw'n cael eu cyflymu at y targed tungsten gan volt y ddichel, fel arfer yn y rhanbarth 50 I 100 kilovolt. Wrth daro targed tungsten, mae'r electronau maen nhw'n arafu ac yn colli egni cinetig, a bod yr egni hwn yn drosglwyddo yn egni ar ffurf ffoton, fel arfer yn y rhan Piladry X. Pethau I gofio, reit, y peth gyntaf ydy, mae arddwysedd y Piladry X, sef y nifer ohonyn nhw o ryw donfedd sydd yn allor I bob eiliad. Mae o'n gyfrannol i'r nifer o electronau sy'n taro y targed bob eiliad. Felly wrth reswm, y mwyaf o electronau sy'n taro y targed tungsten, y mwyaf o ffotonau ydych chi'n cael ei alluru. Mae effeithlonrwydd tiwb Piladry X, mae o'n isel iawn am bod gymaint o egni yn cael ei golli fel egni gres. Ac mae effeithlonrwydd tiwb Piladry X yn dueddol o gynyddu wrth i'r voltedd cyflymu gynyddu. Hynny yw, os di'n cynyddu o 50 tuag at 100 kilovolt, fydd gwneud ganran uwch o'r electronau yn cynhyrchu Piladry X, ac felly wrth reswm mae'r effeithlonrwydd yn cynyddu. Un her sydd gennym ni efo tiwb Piladry X
ydy trio y lleihau yr effaith yma o poethi. A mae'r bloc copper yn un opsiwn, ond fel dyn ni'n gallu gweld fama, mae gennym ni y targed yn cylch droi, a trwy wneud hynny, mae'n golygu bod yr electronau sy'n cyflymu ar draws y bwlch, dyn nhw ddim yn taro o'r un rhan o'r targed bob tro, a felly mae hwnna yn helpu'r broses o leihau'r effaith cynhesu ar y targed. Da chi hefyd angen bod yn ymwybodol rwan o'r spectrwm o beladre X sy'n cael ei cynhyrchu. Fel dyn ni'n gwybod, pan mae electronau yn gwrthdaro targed tungsten fel arfer, maen nhw yn mynd i fod yn arafu ar wahanol cyfraddau. Be newch chi ffeindio wedi, mae gennych chi ganran isel o electronau yn cael ei arafu bron iawn i ddisymudedd. Mae gennych chi ganran ychydig bach hefyd o electronau sydd prin yn cael ei arafu. A felly, ydych chi felly mynd i gynhyrchu peladre X o donfedd andros o ddur, egni uchel, neu ydych chi'n mynd i gael i'r gwrthwyneb, ydych chi'n mynd i gael rhai ffotonau sydd efo egni isel, a tonfedd uchel. Ond rhan amlaf, ydych chi'n mynd i gael rhyw dosraniad efo'r nifer fwyaf o beladre X, a felly arddwysedd mwy o beladre X efo egni canolig. A felly fe ganddyn nhw tonfedd ganolig oherwydd. Okay? Reit, y peth arall sydd angen i chi fod yn ymwybodol ohono fo, mae hwn ydy yr hafaliad i gadw mewn ystyriaeth pan dyn ni yn trafod y broses o gynhyrchu peladre X mewn tiwb peladre X. Mae gennych chi E sef y gwefr ar electron, mae gennych chi V sef y voltydd cyflymu, cofiwch hwnnw sydd fel arfer rhwng 50 a 100,000 volt, mae gennych chi H yn gysonyn Planck, mae gennych chi C yn fianedd ffotonau sef 3.8 metr mewn gwactod, a wedyn mae gennych chi lambda lleiaf, dyma ydy'r donfedd lleiaf posib sydd gan y ffotonau peladre X, a felly dyma ydy'r rhai sydd efo'r egni mwyaf yn de. A dyma sydd yn digwydd pan fydd holl egni'r electronau sy'n cael ei bwrw tuag at y targed, fydd gan y rhain egni o werth i lluosib y fi. Pan mae hwnnw i gyd yn cael ei drosglwyddo yn egni photon, sef Hc dros lambda. Hynny yw, dyma di'r achos prin lle mae holl egni cinetig yr electronau sy'n bwrw targed yn cael ei drosglwyddo yn egni ar ffurf peladre X. Oherwydd mae'r electron ddim jyst yn cael ei arafu, mae'n cael ei arafu'n gyfan gwbl i ddisymudedd sydd yn digwydd yn anaml iawn. Okay? Reit dyma chi enghraifft o gwestiwn arholid o bapur Edicast 2024. Mae'r cwestiwn gyntaf yn gofyn, mae'n dweud, mae caiff electronau i gyflymu mewn tiwb peladre X. Disgrifiwch y newidiadau egni sydd yn digwydd y tu fewn i'r tiwb peladre X. Wel, mae gennych chi i ddechrau, mae gennych chi'r filament sydd yn trosglwyddo egni trydanol i mewn i egni gres. Dyna di'r alluriad thermionig ynddo. Okay? Wedyn mae'r egni trydanol sydd yn cael ei allyru ar ffurf electronau yn cyflymu ar draws y bwlch, gan y gwahaniaeth potensial cyflymu, mae hwnna yn trosglwyddo yn egni cinetig i'r electronau sydd yn cyflymu, a wedyn pan maen nhw yn cael ei arafu gan y targed, mae'r egni wedyn yn cael ei drosglwyddo yn egni ar ffurf ffotonau peladre X. Mae cwestiwn rhan 2 wedyn yn gofyn i ni gyfrifo be di amledd peladre X ar donfedd lleiaf, sef 48 picometer. Felly, hafalad, dwi'n siŵr fyddwch chi'n gyfarwydd ohono fo o 1.2. Dyna ni wedyn yn aildrefnu i gael yr amledd. Amledd ydy biannedd ffotonau rhannau efo'i tonfedd. Cofiwch mae pico yn golygu lluosog 10⁻⁻12, a mae hwn yn rhoi amledd i ni o 6.25 lluosog 10⁻18 Hz. Mae rhan 3 wedyn yn gofyn i ni ddefnyddio, mae'n dweud, y voltydd cyflymu ydy 25 kV, a mae'n gofyn i ni gyfrifo be ydy'r gwerth hwn i gyfrifo'r uchafswm egni y ffotonau. Wel, dyn ni'n gwybod bod egni'r ffotonau Hc dros lambda hefyd yn hafel i gwefr yr electron lluosi efo'r gwahaniaeth potensial, a wedyn mae'n jyst yn fater syml o lluosi y voltydd cyflymu sydd 25 kV efo'r gwefr yr electron sef 1.6 coulomb i gael egni yr electronau sy'n gwrthdaro targed, a felly egni uchaf y ffotonau yn 4⁻⁻15 joule. Reit rhywbeth arall sydd yn nodweddiadol o spectrwm peladre X ydy y brigau yma. Mae gennych chi nifer o frigau
i weld ar ben y cefndir dyn ni'n galw yn bremstralwm. So mae'n dweud yma, yn aml iawn, bydd electronau sydd yn cael eu cyflymu tuag at y targed, a bydden nhw'n bwrw electronau o fewn y lefelau egni isaf yr atom targed. Mae hwn yn achosi i'r electronau wedyn ni godi i lefel egni uwch, lle fydd o wedyn yn disgyn yn ôl lawr i lefel egni is eto, a fydd o yn allor i ffoton. Ac gan fod hwn yn dibynnu ar y gwahaniaeth rhwng y lefelau egni, mae o felly yn benodol iawn i defnydd neu i elfen yr atom targed. So mae'n dweud yma, wrth wneud hyn, bydd yr electronau yn colli egni ac yn ryddhau ar ffurf peladrai X. A wedyn mae'n dweud gan fod pob atom targed o'r un fath, a bod proses hon yn cynrychu llawer o ffotonau o'r un yn yr un egnion a tonfeddi. Mae arddwysedd ffotonau o'r tonfeddi penodol yma yn cynyddu yn sylweddol, a felly maen nhw'n edrych fel set o frigau, fel dwi'n newydd ddeud. Newid y voltedd cyflymu, os ydych chi'n newid y voltedd cyflymu, os ydych chi'n benodol yn gynyddu y voltedd cyflymu, mae'n golygu pan mae'r electronau yn gwrthdaro targed, tungsten fel arfer, mi fydden nhw yn arafu ac yn colli mwy o egni cinetig, a felly hwnnw yn cael ei drosglwyddo fel mwy o egni ar ffurf ffoton i'r peladrai X. A felly y tuedd ydy bod y peladrai X, os dyn nhw efo egni uwch, fe gen nhw donfedd is. Okay? Fodd bynnag, os dyn ni yn newid y voltedd cyflymu, ond yn cadw'r un defnydd targed, mi fydd y brigau yn parhau mewn union yr un lle. Reit, os ydych chi'n sbio ar y llun yma, mae'r graff yma yn dangos yr effaith newid y voltedd cyflymu. So mae graff A, mae hwnnw yn spectrwm peladrai X nodweddiadol, lle mae gennych chi y siap cyffredinol, fel fyswch chi'n disgwyl, efo ffotonau o donfeddi canolig, ydy rhai efo ar arddwysedd cymharol uchaf. A wedyn, ydych chi'n gallu gweld bod spectrwm B, mae hwnnw ar voltedd cyflymu is, oherwydd mae tonfeddi sy'n cael ei cynhyrchu yn hirach. Mae hwnna yn nodweddiadol o ffotonau sydd efo egni llai, ond ydych chi'n gallu gweld bod y brigau mewn union yr un llefydd, ac o ganlyniad mae hynny'n awgrymu bod defnydd targed union yr un peth. Os ni'n newid y deunydd targed, yna be fyddwn ni weld ydy, na ni weld, os ydyn ni efo union yr un voltedd cyflymu, na chi weld bod mae'r ddau spectrwm yma, mae nhw efo y volt, mae gen nhw tonfedd minimum, y tonfedd lleiaf yr un fath. Mae hynny'n awgrymu bod y voltedd cyflymu i'r ddau union yr un peth. Fodd bynnag, dyn ni'n gallu gweld bod lleoliad y brigau yn wahanol, a felly hwnnw yn awgrymu bod yna arddwysedd uwch fama yn nodweddiadol o un defnydd targed sy'n wahanol i arddwysedd y defnydd targed yma. Reit, dyma chi gwestiwn arholid o bapur Edicas 2023. A mae'r cwestiwn gyntaf yn gofyn i chi gyfrifo be ydy gwahaniaeth potensial neu'r voltedd cyflymu os ydych chi efo pŵer nodweddiadol o 7.5 kW a cerrynt o 250 milliamp oddi ar y tiwb peladrai X. So felly mae o yn un o hafalodau eraill da ni wedi gweld yn uned 2. Da ni yn gwneud V equals P rhan efo I i gael voltedd cyflymu o 30 kV. Mae hwnna bach yn is na fyswch chi'n disgwyl. Cofiwch, da ni'n anelu wastad at rif yn nodweddiadol rhwng 50 a 100 kV. Ond mae 30 kV o fewn yr amrediad i raddau. Mae wedyn yn deud, mae'r graff isod yn dangos y spectrwm arddwysedd ar gyfer y tiwb peladrai X. Labelwch unrhyw nodweddion ac ychwanegwch werth rhifiadol ar gyfer y donfedd lleiaf. Mae'n le isod ar gyfer eich cyfrifiadau. Wel, da ni'n gallu gweld fan, mae'n gofyn i ni gyfrifo be di gwerth y tonfedd lleiaf, lambda lleiaf neu lambda min. Mae'n gofyn i ni gyfrifo hynny, so felly da ni yn aildrefnu ein hafaliad i gael y donfedd lleiaf yn HC rhan efo I lle os efo fi. Da ni wedyn yn mewnbynnu y rhifau priodol, a da ni'n cael tonfedd i'r peladrai X yma o 4.14 lle sef y 10 i'r minus 11 metr. Mae hwnnw yn nodweddiadol o donfedd i peladrai X, felly mae hwnnw'n ffordd o gadarnhau ein bod ni efo'r ateb cywir.
Wedyn mae o'n deud, o dan y graff, mae'n ei gwestiwn yn deud, ar y diagram uchod, lluniwch y spectrwm ar ddwysedd ar gyfer yr un tiw pelodr X, gyda voltedd gweithredol o 40 kV, unwaith eto ychwanegwch werth rhyddiadol ar gyfer y donfedd lleiaf. So, dyn ni'n gwybod, ar gyfer y donfedd lleiaf, mae hwnnw yn mynd i fod yn fyrach, oherwydd mae ffotonau ar 40 kV yn ddeiriad, mae o'n mynd i fod yn is nag y tonfedd ar 30 kV, a felly ffotonau efo mwy o egni, a felly tonfedd is. Ond gan fod o heb gyfeirio o gwbl at newid y deunydd targed, mae o'n bwysig ein bod ni yn anelu at gwneud ein brigau ni mewn un o'r un llefydd. Reit te, cymharu pelodrau X a pelodrau gamma. Mae hwn rwan yn edrych mwy ar y broses os ydym ni'n defnyddio ein pelodrau X yn hytrach rhyw lawer ar sut maen nhw yn cael eu cynhyrchu. So, mae yna dipyn o orlapio rhwng egni a tonfeddu pelodrau X a pelodrau gamma. Does yna ddim un donfedd penodol lle mae tonfedd pelodrau X yn gorffen a tonfedd pelodrau X yn dechrau fel petai. O ganlyniad, yr unig ffordd o wahaniaethu rhwng y ddau ydy eu tarddiad. Nawr, dyn ni newydd edrych ar sut mae pelodrau X yn cael eu cynhyrchu. Fodd bynnag, mae pelodrau gamma, mae nhw yn cael eu ryddhau pan mae niwcleusau ansefydlog yn dadfeilio. Fel dych chi o bosib wedi gweld yn tygau, a hefyd uned 3. Oherwydd yr uchod, mae o'n bosib i ddefnyddio pelodrau X, rhai egni uchel yn bennaf, sydd lle mae'n ei dipyn o orlapio efo egni pelodrau gamma. Dyn ni yn gallu defnyddio rhai pelodrau X ar gyfer radiotherapi, yn union fel pelodrau gamma. Reit, i radiotherapi pelodrau X, cofiwch, fe radiotherapi dyn ni fel arfer yn cysylltu efo gamma, ond gan fod pelodrau X a pelodrau, gan fod pelodrau X egni uchel ag pelodrau gamma efo tonfeddu tebyg, mae o'n bosib i wneud. So, mae'n dweud yma, defnyddio tiw pelodr X i gynnwrchu pelodrau X egni isel. Mae rhain yn addas i drin tyfiannau arwynebol. Fel gan i ddweud, tyfiannau ar y croen. Oherwydd, dydy pelodrau X egni isel, dyn nhw ddim yn debygol o dreiddio mor bell i mewn i feinwyr corff. Ac i wneud hynny, dyn ni'n anelu am voltedd cyflym rhwng 50 a 200 kV. Fodd bynnag, os dyn ni eisiau defnyddio pelodrau X ar gyfer radiotherapi dwfn, lle mae'r pelodrau X angen treiddio'n dwfn i mewn i feinwyr corff, dyn ni felly angen pelodrau X egni uchel, ac i gyflawni hynny, fyddwn ni angen volteddau cyflymu rhwng 1 a 20 megavolt. Mae hwn e braidd yn ymarferol mewn tiw pelodr X, felly dyn ni'n gallu defnyddio cyflymoedd yn gronynau, fel dyn ni wedi gweld y synchrotron yn uned 4, neu llawer mwy ymarferol ar gyfer radiotherapi dwfn, fos y defnyddio ffynhonnell gamma fel cobalt 60. Reit te. O ran am signo pelodrau X hefyd wedyn, so mae'n dweud mae gallu pelodrau X i greu delweddau o esgyrn yn gwahanol feinweoedd yn ganlyniad i allu pelodrau X i dreiddio pellterau gwahanol drwy meinweoedd hynny. Be dyn ni angen, gewch chi ddelweddau gwell efo pelodrau X os oes ne dipyn o wahaniaeth rhwng eu dwysedd nhw, fel bod nhw'n gallu treiddio yn weddol hawdd trwy un math o feinwe, ond dim cystal trwy feinwe arall. Dyna pam os ydych chi'n cymharu meinwe arferol y corff efo asgwrn, gan fod wneud dipyn o wahaniaeth fanau rhwng faint neu gallu pelodrau X i dreiddio trwy'r ddau, yna gewch chi dipyn o gyferbyniad contrast rhwng y delweddau. Na, mae'r hafalid yma yn un sydd yn bwysig i gofio pan dyn ni yn edrych ar faint mae pelodrau X yn llwyddo i dreiddio i mewn i feinwe penodol. So, I0, hwnnw fyse yr arddwysedd ar arwyneb y meinwe, bron iawn fel 100%. X ydy y dyfnder treiddio. Mu, dyn ni yn defnyddio fama, mae hwnna yn rhywbeth dyn ni yn galw yn gyfernod gwanhau, hwy ar hynny mewn munud, a wedyn I ydy'r arddwysedd
ar ryw ddyfnder X i mewn i feinwe penodol. Nawr mae y gwerth miw yma, mae hwnnw yn unigryw i'r math o feinwe mae'r peladre X yn treiddio trwyddi. Reit e, a dwi just i labelu rhain yma os da chi angen chwarae rhain yn ôl rhyw bryd. Reit, da ni'n gallu gweld fama, mae'r hafalu da ni newydd weld, dyma di'r hafalu ar ffurf graff, a da ni'n gallu gweld y dyfnaf da ni yn treiddio i mewn i'r amsugnydd, neu mewn i'r mainwe, mae'r arddwysedd peladre X yn disgyn. Reit, y cyfernod gwanhau, y miw yma o'n i'n cyfeirio ato fo yn yr hafalu da ni newydd weld. So mae'r cyfernod gwanhau yn rhoi syniad o ba mor gyflym bydd peladre X yn gwanhau wrth deithio pellter penodol i mewn i ddefnydd neu mainwe penodol, enghraifft asgwrn. Okay. Bydd yn dibynnu ar y defnydd ei hun a hefyd yr egni y peladre X. Reit, rhywbeth dwi wedi gweld yn codi llawer mewn papurau arholiad yn diweddar ydy rhywbeth dyn ni'n galw'n trwch hanner gwerth. Nawr, yn her mae peladre X, y trwch hanner gwerth ydy'r pellter rhaid i peladre X deithio i mewn i ddeunydd penodol mwyn i arddwysedd y peladre X gwanhau i arddwysedd sydd yn hanner yr arddwysedd greiddiol. Gwch chi bron iawn meddwl amdano fo fel hanner oes os ydym ni'n meddwl am ddadfeiliad yn bolydrol. Nawr, rhag ofn bod chi'n gweld y cwestiwn lle maen nhw'n gofyn i chi brofi yr hafalud yma. So mae gennym ni ein hafalud greiddiol. Dyn ni'n gwybod pan fydd y trwch yn hafal i'r trwch hanner gwerth. Dyn ni'n gwybod bydd yr arddwysedd yn hafal i'r arddwysedd greiddiol wedi ei haneri. Felly, os ni'n mewnbynnu y gwerthoedd yna dwi newydd cylchu i'r hafalud greiddiol, dyn ni'n cael I0 dros 2 yn hafal i I0 lluosog y i i'r pŵer o minus miw i'r pŵer o y trwch hanner gwerth, sef x i'r pŵer is o x hanner, ynddo? Okay. Dyn ni wedyn yn gallu canslo yr I0 a wedyn dyn ni'n gallu logio. Okay. Dyn ni'n glanio fyny efo log 1 dros 2 yn hafal i minus miw x lluosog y trwch hanner gwerth. A wedyn os ydych chi'n aldrefnu, fe newch chi lanio fyny efo'r hafalud yma. Okay, mae hwn yn gallu bod yn andros o ddefnyddiol. Yn union yr un ffordd fysych chi'n dod o hyd i werth ar gyfer y hanner oes, trwy wneud log 2 rhannu efo'r cysonyn dadfeilio. Dyn ni fam yn gallu dod o hyd i'r trwch hanner gwerth trwy rannu log 2 efo y cyfernod gwanhau. Jyst i ddangos i chi sut mae hwn yn dod i fyny mewn papur arholiad. Mae'n dweud yma mae paledd o'r peladre X. Mae'n cael ei defnyddio i ganfod toriad mewn asgwrn. Os yw'r trwch hanner gwerth ar gyfer peladre X yma yn 1.4 cm, hynny yw, ar ôl treiddio 1.4 cm i mewn i'r asgwrn, mi fydd ei arddwysydd wedi haneri. Mae'n gofyn i ni gyfrifo trwch yr asgwrn sy'n llwyddo i ostwng yr arddwysydd i 65% o'i gwerth greiddiol. Wel, beth ni'n gwneud i ddechrau ydy, dyn ni yn cymryd ein hafal ydyn ni'n newydd brofi, a dyn ni'n aildrefnu fo, a dyn ni'n cael bod y trwch, bod y cyfernod cyfernod gwanhau ydy log 2 rhannu efo'r trwch hanner gwerth, a dyn ni wedyn yn glanio fyny efo ateb o 0.495 cm minus 1. Mae hwnnw efo'r uned yna oherwydd mae'r trwch hanner gwerth mewn centimedrau. Dyn ni wedyn yn mewnbynnu ein gwerth dyn ni newydd gael ar gyfer miw i mewn i'n hafaliad ni. Dyn ni wedi gweld ychydig fynydd yn ôl, I yn hafal i I0 lluos efo i i'r pŵer o minus miw x. Dyn ni angen aildrefnu hwnnw i gael o'n hermau y trwch, sef x. A dyn ni wedyn jyst yn mewnbynnu ein rhif yni. Wel, os dyn ni wedi deud bod o'n disgyn i ganran o 65%, mae'n rhaid i ni tybio bod gwerth I0 felly fel canran ydy 100%, a dyn ni'n ffeindio bod ni'n glanio fyny efo ateb terfynol o 0.87 cm. Dyna chi gwestiwn o bapur Educas 2022. Cofiwch, mae hwn yn gyfle i fi ddeud bod yr opsiynau ar ddiwedd y papurau Educas yr union yr un fath a mae nhw yn y papurau cybac. A felly mae nhw yn gwestiynau da iawn i chi ymarfer yn arwain i fyny at eich arholiad. Reit e, dal dan yr ymbrel o beladrau X rwan, dyn ni'n edrych ar radiograffeg. Nawr, radiograffeg ydy defnydd o beladrau X egni isel i greu delweddau. A eto mae o'n dibynnol yn llwyr ar y gwahaniaeth mewn beth i dwysedd y deunyddau yma ac edrych ar y cyfernod gwanhau. Dyn ni angen dipyn o
wahaniaeth rhwng y cyfernodau gwanhau i wahaniaethu rhwng y meinweoedd. Nawr mae canserau yn dueddol o fod efo cyfynodau gwanhau dipyn mwy na meinweoedd eraill fel braster a dŵr, a fel ydych chi'n gallu gweld ar y delwedd yma, mae hwn yn galluogi i ni adnabod lleoliad tiwmor mewn cancer y fron. Fluoroscopig, mae hwn eto yn is-maes o Beladrei X. Fluoroscopig ydy'r broses o yrru Beladrei X yn barhaus continuously. A mae hwnnw'n helpu ni i greu delweddau sydd yn symud. Nawr y broblem ydy, os dyn ni'n trio edrych ar symudiad gan i ddeud bwyd trwy y system dreulio, mae cyfernod gwanhau bwyd a'r meinweoedd yn go debyg. Felly beth dyn ni angen? Dyn ni angen defnyddio rhyw ddiod i neu fwyd sy'n gwneud y bwyd yn fwy dwys. Dyn ni'n galw hwnnw yn dwysawr delweddau. A mae hwnna wedyn yn ymddwyn fel rhywbeth ni'n galw yn cyfrwng cyferbynnu, yn contrast medium, enghraifft yfed diod-barium sulfad. Dyn ni'n gallu gweld ar y llun yma, mae diod-barium sulfad gan ei fod o'n dipyn yn fwy dwys na'r meinweoedd eraill o gwmpas y corff. Dyn ni'n gallu gweld sut mae hwnna yn sefyll allan ar y llun yma, a fysa hwnna wedi dod o gyfres o luniau symudol, felly fysa'n bosib i ni edrych ar symudiad y bwyd trwy'r system dreulio. Dyna beth i fluoroscopeg. Reit, wedyn mae gennych chi rhywbeth o'r enw scan CT. Mae scan CT, dio ddim yn edrych ar gymryd lluniau un ar ôl y llall i roi llun symudol, ond be mae'n neud ydy, mae o'n cymryd llun o amrywiaeth o gyfeiriadau, ac o ganlyniad i hynny, mae o'n llwyddo i greu delweddau manwl iawn sydd yn 3-dimension. A dyna beth sy'n gwneud nhw'n fanteisiol o'i gymharu efo delwedd Beladrei X arferol. Cofiwch, efo scan CT a hefyd efo fluoroscopeg, gan fod o'n dilyniant neu nifer fawr iawn o Beladrei X, mae yna fwy o risg i'r claf o safbwynt ioneiddio. Reit te, a'n ymlaen rwan i'r ail ran, uwchsain. Nawr, mae uwchsain, mae'n cael ei ddiffinio fel tonau sain sef amrydd uwch law ar hyn mae'r glust dynol yn gallu clywed, sef 20 kHz, ond y gwir ydy, mae amleddau sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer delweddu uwchsain yn llawer mwy na hynny. Okay? Y brif fantais sydd gan rhain dros defnyddio Beladrei X, fel dyn ni newydd drafod, ydy y ffaith dydyn nhw ddim yn ioneiddio, a felly ar gyfer sganio y ffetus yn y groth, maen nhw felly yn llawer mwy diogel i'r ffetus. Okay? Reit, i ddechrau, fydden ni angen edrych ar y broses o gynhyrchu uwchsain. Mae hwn yn digwydd, mae'n dweud yma, sy'n neallseinyddion arferol gynhyrchu amleddau uchel iawn o uwchsain sy'n cael ei defnyddio ar gyfer delweddu. Dyn ni, efo amleddau nodweddiadol i rhain, yn bell tu hwnt i 20 kHz, fel dyn ni newydd drafod. Mae rhain yn arferol rhwng 500 kHz a 5 MHz. Okay? Dyn ni angen defnyddio rhywbeth sy'n cael ei alw'n drawsddygiadur uwchsain. Ag ydych chi angen bod yn ymwybodol sut mae trawsddygiadur uwchsain yn gweithio. Mae o efo rhywbeth dyn ni'n galw yn grisial plwm zirconad, a mae hwn yn anffurfio neu'n dirgrynu i roi pan ydych chi'n rhoi maes trydanol sydd yn eiledol ar ei draws o, so mae gennych chi maes trydanol sydd yn amrywio, yn gyflym iawn, a felly mi fydd yr crisial yma yn dirgrynu ar un yn yr un amledd, a felly mae o'n creu pwls o uwchsain ar amledd eithriadol o uchel, a ydych chi'n wedyn yn anelu hwnnw at yr hyn ydych chi'n trio creu delwedd ohono fo. Fel unrhyw sain arall, fydd o wedyn yn adlewyrchu. Okay? A fydd o wedyn yn cael ei ail amsugno gan yr un grisial sydd wedi creu'r uwchsain yn y lle cyntaf. A be fydd o'n neud wedyn ydy, fydd yr uwchsain sydd yn adlewyrchu yn achosi'r grisial ei hun i ddirgrynu, a fydd y dirgryniad yna wedyn yn trosglwyddo y dirgryniad ar ffurf gwahaniaeth potensial neu voltydd eiledol sydd wedyn yn cael ei ganfod a sy'n cael ei ddefnyddio wedyn ar gyfer delweddu. Dyma chi lun o drawsddygiadur
uwchsain. Dych chi'n gallu gweld, mae gennych chi'r cebl pŵer yn y fan hyn. Mae gennych chi fama, dyma chi yr electronau yn y fan hyn. Dyma chi y crisial sydd yn dirgrynu. Ac wrth iddo ddirgrynu nôl ymlaen, mae wedyn yn cynhyrchu puls uwchsain sydd yn trafeilio yn yr achos yma i'r dde. Fydd hwnna wedyn yn adlewyrchu ac yn dod yn ôl. Mi fydd o wedyn yn achosi y crisial piezo i ddirgrynu am yr ail dro, ond bydd hwnnw wedyn yn achosi yr electrodau wedyn i greu gwahaniaeth potensial eiledol, sydd wedyn yn cael ei basio nôl i gael ei ddadansoddi. Nawr, mae'r tu allan yn ynysydd acwstig, a mae'r rheswm syml, dyn ni ddim eisiau unrhyw sain o'r tu allan i amharu ar y grisial piezo-trydanol. Felly, mae'r tu fewn i hwn yn llwyr wedi cael ei ynysu yn acwstig. A wedyn, dwi wedi jyst i amlinellu fama, mae'n ei gwrs i chi edrych dros rhain os ydych chi'n rhewi'r fideo. Dyn ni'n gallu gweld be ydy pwrpas gwahanol rhannau y trawsddygiadau uwchsain. Reit e, rwan, dyn ni eisiau edrych ar briodwedd o feinwedd dyn ni'n galw yn rhwystriant acwstig. Mae o yn cael ei ddiffinio fel y lluoswm, y bianedd sain neu'r uwchsain. Byddwch yn ofalus, fel arfer C sy'n cael ei ddefnyddio i gynrychioli bianedd golau, ynddo? Ond yn yr achlysur yma, mae C yn cynrychioli bianedd yr uwchsain. A byddwn ni'n lluosi, a dyn ni'n edrych, fysa rhwystriant acwstig meinwedd penodol yn hafel i luoswm bianedd uwchsain yn y meinwedd yna, wedi luosi gyda dwysedd y meinwedd yna. Okay? Yn union fel dyn ni yn dangos fanne. Reit e, rhywbeth i ystyried fa, be newch chi ffeindio wedi, os ydych chi yn anelu tonau uwchsain at dau feinwe, lle mae gennych chi rhwystriant acwstig tebyg, be newch chi ffeindio wedi, dim ond ychydig iawn ohonyn nhw sydd yn cael ei adlewyrchu, mae'r mwyafrif yn treidio'n ddyfnach, a dyna dyn ni angen, os dyn ni, enghraifft, yn trio cael sgan o ffetws yn y groth. Os ydych chi efo dau feinwedd sydd efo rhwystriant acwstig sydd yn gwahanol iawn, enghraifft yr aer a'r croen, be wnaeth chi ffeindio wedi, mae'r mwyafrif llethol yn cael ei adlewyrchu, dim ond canran bychan iawn sydd yn llwyddo i dreiddio yn ddyfnach a cyrraedd y groth. Felly, y sefyllfa uchaf yma ydych chi eisiau anelu at gael. Reit e. Da ni eisiau dod o hyd rwan i ba ganran o'r uwchsain sydd yn cael ei adlewyrchu. Cofiwch, o'r hyn da ni newydd weld ar y sleid gynt, da ni eisiau bod yna ganran isel, really, o uwchsain yn cael ei adlewyrchu. Da ni eisiau canran uwch o'r hyn sydd yn cael ei ryddhau yn treidio'n ddyfnach. A da ni'n gallu cyfrif fo yn defnyddio yr hafalud yma. Nawr, I-R, rhan i I-0, hwnna ydy y ffracsiwn o'r uwchsain sydd yn cael ei adlewyrchu o'i gymharu efo'r hyn sydd yn cael ei anelu yn y lle cyntaf. Felly, dyn ni eisiau'r ffracsiwn yna i fod yn weddol fach. Os di'r ffracsiwn yna yn agos ar 100%, mae'n golygu bod bron iawn yr holl uwchsain yn cael ei adlewyrchu, sydd ddim yn ddelfrydol. Felly, dyma chi enghraifft da o gwestiwn i gyfleu hwn. Da ni'n gallu gweld yr afaliad yn y fan hyn. Dyma chi gwestiwn o Educast 2021. Da ni'n gallu gweld gwybodaeth fama am ddwysedd a bianedd uwchsain mewn aer a chroen. Cofiwch, da ni angen lluosi y ddau werth i ddod o hyd i werth y rhwystriant acwstig. So, da ni'n cael ateb o 442 ar gyfer rhwystriant acwstig yr aer. A da ni'n cael 1.71/6 ar gyfer rhwystriant acwstig ar gyfer y croen. Ac os da ni'n mewnbynnu nhw i mewn i'r hafaliad, da ni'n ffeindio bod 99.9% o'r uwchsain yn yr achlysur yma fysa fo yn cael ei adlewyrchu. So, mae'n bell o fod yn ddelfrydol os ydych chi'n anelu uwchsain yn syth o aer i'r croen. Dyna pan ydych chi'n edrych, pan mae pobl yn mynd am sgan o'r fetus, mae nigeli yn cael ei roi ar y croen
a hwnnw yn cael ei alw yn gyfrwng cyplysu, a mae o'n jeli gyda'r rhwystiant acoustic sydd yn debyg i feinweoedd y corff fel y croen, fel dyn ni yn cael llawer llai o'r adlewyrchiad dyn ni newydd weld, a felly canran llawer uwch o'r uwchsain yn treiddio yn ddyfnach i'r groth. Reit te, hefyd, dyn ni'n gallu dehongli sganiau uwchsain o ran gwybod bod os di fi ydi bianedd uwchsain mewn rhyw feinwe ag yr amser mae'n cymeryd i'r uwchsain i deithio o un meinwe i'r llall a wedyn adlewyrchu nôl, dyn ni felly yn eitha hawdd yn gallu gweithio allan byd i trwch y meinweoedd. A felly, dyn ni'n gallu adnabod y math o feinwe a trwch y meinweoedd. So, dyma di'r math o bethau dyn ni'n gallu dehongli o sganiau uwchsain. Nawr, i greu delweddau clir, gwybodaeth uchel, mae angen cydraniad o ryw 1 mm ar y mwyaf. Dyn ni ddim eisiau pixels ar sgan uwchsain sydd yn fwy nag 1 mm yr un. A felly, dyn ni angen anelu at gael tonfedd uwchsain sydd yn rhoi tonfedd o 1 mm ar y mwyaf. A mae hwn yn gallu helpu ni i ddod o hyd i tua pa fath o amleddau dyn ni angen bod yn defnyddio ar gyfer uwchsain. Yn defnyddio hafaliad lambda yn hafelu fi rhannu EF. So os dyn ni'n rhannu bianedd uwchsain yn meinwe efo'i amledd, dyn ni wedyn yn gallu gael rhyw syniad be di'r tonfedd yr uwchsain, a hwnnw wedyn yn rhoi syniad i ni be fydd y cydraniad. Reit te, rhywbeth arall i ystyried ydy, dyn ni ddim yn gallu cael pwlsiau uwchsain yn gorlapio. A fes mae'n dweud yma, yn nodweddiadol, mae tonau uwchsain yn teithio hyd at 15 cm o ddyfnder i mewn i'r corff. Os dyn ni'n tybio mae bianedd cymedrig uwchsain trwy feinweoedd ydy 1520 ms-1, yna dyn ni'n gallu mynd ati i gyfrifo i ddechrau ar amser y gymer rhwng gyrru a derbyn pwlsiau uwchsain yn y corff, amledd y pwlsiau uwchsain, a yn syml iawn, dyn ni ddim yn gallu rhoi amledd gyrru pwlsiau uwchsain sydd yn fwy nag yr amser fysa'n cymryd i tonnau sain adlewyrchu a dychwelyd, oherwydd y broses gorlapio yma'n de. So, dych chi'n gallu gweithio allan yn fuan iawn beth yw'r amledd fwyaf fedrwch chi gael ar gyfer y pwlsiau yma o uwchsain. Mae'n rhaid i bob pwls dychwelyd i'r trawsdygiadau'r uwchsain cyn bod y nesaf yn cael ei yrru, felly ni allwch gynyddu amledd y pwlsiau gormod, neu bydd y pwlsiau uwchsain yn gorlapio ac yn ymyrru. Reit, mae'n ddau fath o sgan uwchsain, i chi fod yn ymwybodol ohonyn nhw. Yr un gyntaf ydy beth ni'n galw'n sgan A. Dydy hwn ddim yn rhoi delweddau. Mae o jyst yn galluogi chi i adnabod union lleoliad lle mae'n ei newid yn y meinwe, felly fyswch chi'n gallu darganfod yn union beth i lleoli'r tyfiant canseraidd. Neu, fel da ni'n gallu gweld yn y fan hyn, mae'n gallu rhoi syniad da i chi o be ydy adeiledd y llygad. Hynny yw, be fyswch chi'n gweld ydy rhyw ddelwedd fel hyn, a felly fysa'n bosib i ddod o hyd i wahanol, i byd i trwch gwahanol cydrannau'r llygad i weld os di pob rhan o'r llygad yn iach. Mae sgan B, dyma di'r math o sgan uwchsain sydd yn creu delweddau. Reit, wedyn, rhywbeth arall, y peth olaf am uwchsain i chi fod yn ymwybodol ohono fo, ydy sut dyn ni'n defnyddio uwchsain i fesur bianedd llif gwaed. Dyn ni yn ymwybodol yn barod o'r effaith Doppler o 1.4. Nawr, fersiwn benodol o'r hafaliad, dyn ni wedi gweld eisoes ar gyfer yr effaith Doppler, delta lambda dros lambda equals V over C. Dyn ni hefyd yn gallu cymhwyso hwnnw i fianedd llif y gwaed. Ac yr afaliad, dwi wedi rhoi bach o amlinellu fama ynglyn â sut, dych chi jyst angen bod yn ymwybodol bod yr afaliad yn addasu ychydig bach, rhaid ni hefyd cymryd i ystyriaeth yr ongl dyn ni'n cyfeirio y trawsdygiadau'r uwchsain tuag at llif y gwaed yn ogystal. Felly, mae o yn troi allan i fod yn fel hyn, ynde, okay? So beth sydd gen ni ydy, mae gen ni delta F ydy y newid yn amledd yr uwchsain.
Mae gennym ni F ydy'r amledd greiddiol. Mae gennym ni V ydy bianedd llif y gwaed, cofiwch y bianedd llif y gwaed. Mae gennym ni C ydy bianedd uwchsain mewn gwaed, nid bianedd golau, gai bwysleisio hynny, a theta ydy'r ongl, fel dyn ni newydd weld, rhwng llif y gwaed a'r cyfeiriad mae'r tonau uwchsain yn teithio. A mi fydd y wybodaeth yma yn cael ei roi i chi mewn papur arholiad. Cofiwch hefyd, mae o'n bosib i nhw roi i chi gofyn i chi gwestiynau lle mae'r newid yn y tonfedd yn cael ei ystyried, ond bod y newid mewn amledd delta F dros F, sef y newid amledd rhannu efo'r amledd greiddiol, mae'r un ffracsiwn os ydych chi'n rhoi y newid tonfedd o'i gymharu efo'r donfedd greiddiol. Mae'r canlyniad yr un peth. A dyma chi ddelwydd bach neu eisiau i ddangos be ydy y math o ddelwydd ydych chi'n gallu gael os ydych chi yn prosesu newid ar y tonfedd neu amledd y tonau uwchsain yn llif y gwaed. A mae hwn yn gallu cael ei defnyddio i ddod o hyd neu diagnosio clotiau gwaed ac yn y blaen. Reit, dyma chi gwestiwn arholiad o bapur Edicast 2023. Mae o wedi deud wrthyn ni, mae'n defnyddio uwchsain gyda tonfedd o 0.45 mm. Dyna chi'r ongl rhwng peladre X a rhwng yr uwchsain ag llif y gwaed. Dyma chi'r bianedd yr uwchsain yn y gwaed, a dyma di y newid yn y tonfedd. A felly os dyn ni yn cymryd yr afaliad, dyn ni newydd weld, aildrefnu fo i gael yr hyn dyn ni ar ôl, sef bianedd llif y gwaed. Dyn ni wedyn yn mewnbynnu y rhifau, so felly delta lambda ydy 0.55 micrometer. Mae gennym ni bianedd yr uwchsain yn y gwaed yn 1400 ms-1. Mae gennym ni 0.45 mm fel tonfedd yr uwchsain, a mae gennym ni yr ongl yn 15 gradd i roi bianedd o 0.886 ms-1 fel bianedd llif y gwaed.